¡Ay, qué pasa! Bienvenidos a Bayclet TV. Hoy hablaremos de quién ganaría una batalla entre Spartacus o Vikingos. Bueno, empecemos en un duelo individual muy apetecible. Spartacus versus Ragnar Lothbrok. Bueno, en mi opinión, un combate a muerte sería muy igualado, dejando al ganador bastante herido. Pero creo que ganaría Spartacus. Tiene más manejo de armas, ha enfrentado a rivales mucho más fuerte y en inferioridad numérica. Ha llegado hasta vencer a 4 o 5 él solo. Sin embargo, Ragnar Lothbrok no se queda tampoco atrás. Tiene un físico muy fuerte. Tiene un gran manejo de hacha. Y sin armas creo que podría ganar el espectáculo. Pero sin ninguna lugar a duda, el gladiador se llevaría el combate. Bueno, ahora hablaremos sobre quién ganaría, el ejército de Spartacus o el ejército vikingo. Bueno, en mi opinión también ganaría el ejército vikingo, porque pelean a muerte, en igualdad de condiciones sí ganaría el ejército vikingo. Pero si cogemos los datos históricos, el ejército de Spartacus en su mayoría llegó a ser más de 100.000 hombres. Sin embargo, el ejército vikingo, el mayor que pudieron reunir, llegaron a ser 15.000 hombres. Bueno, ahora hablaremos sobre las series. ¿Cuál merece la pena ver antes? Para mí, son las dos series muy buenas. Pero si te gusta la acción, batallas a muerte, sangre y sexo, es Spartacus, sin lugar a duda. Aunque si te gusta la historia de familiares y conquistas, es vikingos. Bueno, quiero empezar a hablar de Spartacus. Spartacus cuenta la historia de los rebeldes y se rebelaron ante Roma en la tercera guerra púnica, así como iniciaron. Lucharon frente a varios imperios romanos y cuenta bastante bien la historia. Vikings cuenta la historia de Ragnar Lothbrok, cómo de simple granjero llegó a ser rey vikingo. También hay varios personajes secundarios que tienen muy buena pinta, como Craso, Criso, en parte de Spartacus, y en parte de Vikings como Rollo y Björn, y muchos más. Bueno, hasta aquí todo. Espero que haya gustado esto y que os recomiendo ver las dos series. Son muy buenas. Hasta pronto.